Mai Ronghang amikar kalitang longsing terona chor Kareng Ronghangpi ke do ke thak pen danglok ason akisung aputhak kedam tang chiti ni phai kret rok sirni karbeng nong life hin pen rada chatai long an paklang ponlo bang so pena phi ke ong dung arar tum ke rap dam je aphan aning ke hang ka chapaklang tum pen nang an karbeng nong life along birta nang ke pali dolo Halapu Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Enghi hin ben setami kang hon kang jin sopen ningkan trokner kebra hini ahem pia phan ke do ke thak mesenang ji pura mesen ahem ki kim kerang patang piponlo laswa phi kedam tang preni phai phorni United Karbi Youth Association ahin ben setami songa mahang ke thegarni pen pacheton ponsi kang jin somate charity ajai mek deng ponsi kisung det Kareng Ronghangpi aphan sanglin pharoisi solar pekar om pendanglok ason kerap kapajir ponlo Bangso putha klardagalam theke long ponjia phan Karbeng Long Life Special Correspondent Bikrom Terana Longpenli RG Ponlona Karbeng Long Life kelang ratuman pinil tum Karbeng Long Life pen ladak mai Ronghangarong mate soceng ghanta lapen Nomati labang so constituency hoylong sidolo la cukedam tang niltum Karbeng Long Life pen kepaklang pon kalitang ladak mai Ronghang kalitang long sing terona acor Kareng Ronghangpi alang li tup asu awe nuwes labang so sarpi kedo labang so puthak niltum Karbeng Long Life kelang ratum hanil tum labang alang li kai lamun niltum paklang pon la so news taglong pen penang an ilitum Karbi hijan kang hon kanjing so pen kaprek la Red Cross Society pen chenglok la pen labang so news ke taglong pen penang an atum kerap pada helping hand lapason pajir pono la so nak taksi Karbeng Long Autonomous Council Deputy Speaker Enghi pen stami labang so hem kimpi ponlo lapeng labang so hem long sinon labang so sarpi bangke Kareng Ronghangpi bangke daksi dolo arta non penangan arta dolo sarpi ke nuwet sing long bongke dolo kasi labang so sarpi phan kang hon kang jin so pen labang so Deputy Speaker stami labang so hem so kimpi ponlo non bangke tang erlo la so sarpi ke non ke daksi do bomlo lapen pini sitame United Karbi Association atum pen alang litum President Secretary tum pen alang litum difurong so pi pen si wangsi labang so sarpi phan pini labang so helping hand mate charity labang so program deng ponlo alang litum labang so charity program long alang litum ason hormu wan pi lo tarpolin pen chenglok sang pen chenglok la pen wotek wo so pisame wan pi lo la pen solar panel plate same wan pi lo la pen alang litum sang han kadu alang litum resort tum thurplang si alang litum UKYA alang litum 6 pini bangke 6 birth anniversary lo labang so pache ton pon si alang litum President Secretary tum pen alang litum UKYA hin pen si alang litum ason hormu wan pilo la nilipi cameraman paklang kon itu lalo alang litum sang ham solar panel pen chenglok ason la sarpi phan wan pilo la si lamange kemi o ang thenglo litum theng hijan ka chinghon ka ching so la pen kipi si tami litum charlie nang jano tin same kisung ke boy tum phan litum aling the tum der le kerap di la puson kali litum si tami rap un litum jong si kadu with thur pak pen cherap chi tu pen pulute kitun che asai masi ave so ang thek si paklang pon si alang litum same President Secretary tum pen alang litum pini anak khelo si tami alang litum akeng pen bangsi alang litum risoi jang atum kadu with thur pak si alang litum labang so ajai mek deng polo Bangso kapajir damahut UKYA maipu warlongki dera kaningje ponatengke pinini litum lapuson kerap kapajir longapot aprang sike Karbeng Long Life aphan kiro pajir pon lapen kebang jirni setami nilitum pen cerap cetudun bomji pusi pherangkya thengno ningje pon First of all United Karbi Youth Association ahin pen bikilang ne mate correspondent of Karbeng Long Life sincere lapen handsome correspondent lo alang lipan itum heartily thank you pajir lo lakan kebang nang jirani ta bikilang ni phan mesen lapen theklong li pin lapen pirthia thak kimi nai hormu paklang ponpo lapen piniarni ke tum ningarong lo lapen she is happy we are happy and the one who helped us to help her they are also happy lapen karbia khai phan kaching thuria phan ke jarap to pen itum bo ipo lapen kebang nang didu an tamik isung bo an tamik itum achak po asini hin pen bangke bikilang ni phan pini bangke man of the match ku kriket long to domati
like hero of the man lo thank you lapen 6 bar pen pini tum mai rong hang rong mate dena rong dung arlo itum 6 bird ini katalon along kacitong ton na tum hanta me choro partik lo lapen penangan itum konta hini bak keng ben wang lo ha lapen konta hini keng ben wang pen theda leadership ke theklong pen di ninga klong pen ninga rong dolo lapen itum kabor ibang kel wang thubom ji Bangso Ahud United Karbi Youth Association ahin pen Hemepi Kareng Ronghangpi aphan Widow Pension Scheme document setami kerap kapajir pon Denarong pen Bikrom Teron Karbi Anglong Live